Alishumi elinesithandathu amaqela athathe inxaxheba kule tumente yeNew Cup. Kodwa sithetha nje mathathu kuphela ashikileyo. Nangona bekushushu nje kodwa abadlali babonakase impawu zokuzimisela ngenzame zokuphumelela le ndebe. iLa Liga nayo ifake inkxaso kule tumente. Kuluvuyo kakhulu ubona abantwana bedlala. Uyakhumbula kunyaka opheleleyo bekuvaliwe kungadlalwa iSarabatman bi-hotspot kungakwazi udlaleka kodwa ngoku baye batreyina balungisa ukuthi badlale. Kunyanzelekile ubana siqiniseke singumasipala ukubana iindawo zokudlala njengezitadium namabala akwizinga eliphezulu. Bonke aba badlali bebhola ekhatywayo bafuna ukunyukela kwiqondo eliphezulu. Ndijabula kakhulu bhuti wami because maxesha amaninzi besikwazi uluza nje iposition, then xa siphethe ibhola thina asizaveli uba masifuna udlala. Siyavuya kakhulu khotmani, otherwise biyiplan yethu kudlale siwine i-semi-final sike final. Umdlalo wamagqibela kankqoyi uza kuba ngomso. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC, ndisemakhanda kwiphondo leMpuma Koloni.